tripulación, estamos autorizados a aterrizar. Señoras y señores, bienvenidos a Buenos Aires. Por su seguridad les pedimos permanecer sentados hasta que la señal luminosa de abrochar cinturones haya sido apagada. Informamos a los pasajeros en tránsito para la ciudad de Punta del Este que deberán permanecer a bordo respetando la señal de no fumar. Mantengan sus teléfonos celulares y demás equipamientos electrónicos desconectados. Continuaremos con nuestro vuelo en la brevedad posible. A los pasajeros que aquí desembarcan solicitamos verificar que estén llevando consigo todos sus efectos personales y tengan sus documentos listos para ser presentados en los controles del aeropuerto. Observen normas de seguridad no encendiendo fósforos o encendedores y mantengan los teléfonos celulares desconectados hasta encontrarse dentro del edificio del aeropuerto. El comandante Lanik y esta tripulación les agradecemos haber compartido con nosotros este vuelo. Ladies and gentlemen, welcome to Buenos Aires. For your safety, performance unter the Passenger Center